rāda, Varivara, masotlā eina kala nawui kharinga tuila pāshokda ithum machukngarumkhavai hikathā atam samphangwui vang ningkashi masotmida lei. Varivara, aruikaso atam hili, apam hili kharābinglila technology wui pangshap eina Varivara, ngathorwui message nganākida khaleibing saikoralila sokhami samkaphang atam sāngasakmilu, naraolila nana shichinmilu, Jishu Khristawui ming singda seihā sāda lei. Amen. Ina Bible pāma kha rimeikapta pāshoka. Luke chapter 9, verse 23. Pāshoka. Kathāda yangakha Luke chapter 9 verse 23 chili hāngmi. Ana saikorali hāngli, kachikathā mina iwui thi shurga jiakha, a khalattawui ningkachāng horhaida awui cross phungda ithi shurranu. Hi Varivarawui tui. Vareshi ithumbingwui mirin hi sākha machuklaga mapaimana. Christian mirin hi pailāk kajimana, ithumna lānlila sāya, Christian walk carefully. Vareshibing zatkazaklu, kongli paishina. Vareshibing ithumli kharing kachungkha lei. Wuishong, yāshong, khanukshong, mangāshong, kongli kapai kharing kachungkha yangkashibingna. Chieina Vareshibing ithumbingwui mirin hi zatphālāk kajimana, ringphālāk kajimana. Arui ngathor ithumwui lungli youth bing kachungmeida rākada lei, aya Sunday wui einava. Ina kasā ithum machuklaga, cho, ara church rākapai, katongkha rākalu jilala, tangkhai makāmarao chiwui church hili leida lei. Ithumwui alungli mayarngalā kachungkha hili leida lei, zangda lei. Leileisālala rākapaira da youth chairman na WhatsApp group lila sanghaira, advisor na lānghaira. Ngatenglaga church kaji hi thāda iwui vangva maningmana kaji thāda marāphungmara kaji kaikhali zangpamhaira. Khikha maningmana. Vareshi kasā hi pāngam maningmana. Vareshi kasā hiva khipākhana khipākhali force la masāmana. Arui ngathor ina pāshok kahai Bible text hili, Vareshi akha kasā kaji hiva Jishuna, nathumna iwui thi shurki jiakha, kachichāli mikahai khalattawui cross chi hāngkālaga phunglaga ithi shurralu. Chithākha Vareshi akhawui Jishu Khristali shurkida khalei mapaimana. Arui ringphālāk eina mi kachungkha ngarlaga mida leira. Athang ngakarkhuilaga pung 7li sāhaokida, pung 6li thuilaga, sāmathākhuilaga, sāri ngavaikhuilaga church vākida hi mapaimana. Sāka. Kathā sālala i Vareshi akhali Jishuwui thi shurra jiakha kapaina. Masakmana. Ithum hili rālaga Sunday ngazin service maleimana, Wednesday service maleimana, chi ngarāda Sunday ngathor hila akha leida khaleili, kala mahailāk eina sorkarwui SOP yanglaga church leader bing leihaira, church leader na kachungkha matheimana, youth bing rāpaira kaji, youth kachungkha rālapai, choir eina tangda rālapai da shitsang. Kha ithum hi thāda leichingda lei, Sunday kachida ithum machuksa, machuksa. Shimli leida khaleibing kala technology wui pangshap eina WhatsApp li yangda khaleibing nathumla machuklu. Arui ngathor ina matuikhangaima, mikumo ithumwui mirin hi, life without suffering is not life at all. Mikumo ithumwui mirin hi kachot kachāng makaphunga mirin chiya mirin maning. Okathuili thāda kharā hi thāda spoon feeding, ishāva ishāvāna khamorli rāda thangwui eina sangmilaga, manao khamanao thāda chithāda thāda ringshonra jiakha, thāda ringkaphā chimang, ringkashi leikashiva kala makhuimara ringkaphā chimang thāda ringra jiakha chili mirin mahomana. Mikumowui mirin hiva, ai, kathemabingna kahāng, "There is no growth without struggle or suffering." Mikumo ithumwui mirinli, na khalattawui struggle mazangla, i khalattawui kachot kachāng mazangla, iwui mirinli mahāksangmana, mareisangmana. Aja okathuili kashānga billionaires, billionaires kāngasakda lei, lakhpati, crorepati kāngasakda lei ithum shongli jiakha, chānjam kajili Bill Gates long jihaosa. Athumla ringphālāk kahai background eina marāmada, khararchan chi pākahai chi. Ringphālāk kahai background eina rālaga, inherit sālaga, billionaires kākhi sāmaningmada. Tangkhulwui context eina hāngsa jiakha, Tangkhulli kashāng shāng kachungkha leida lei. Athumwui background hi, khayang chitharan chānglāk kahai background eina haophokta. Struggle sālaga growth, thāda athumwui thangthang, rarsang, hapsang, thangkha kateokha khamataisang, suffering kachot kachāng kayākha phunglaga, challenge shoklaga, khananglaga, chikathāwui background eina rālaga, aja leida khalei stage li rāserda, nala ila chi mapamma. Thuikahai atamli nala ila struggle sāsāsi kaja, kachot kachāng maphungsāsi kaja, ithum aja hiwui stage li marāsāmara. Hila marāshungsāmara kaji hi ina latluida remind sākhangai. Vareshi katonga suffer sāi. Vareshi katonga okathui hili kachot kachāng phunga. Kachikathāva phunghaila zangda leira, kachikathāva maphunglāk kajila zangda leira, kachikathāva naoda phungki kajila zangda lei. Vareshibing ithum katonga hi Acts chapter 14 wui verse 22 chili pākha, "Though many tribulation, we must enter the kingdom of God." Acts chapter 14 wui 22 li. Kachot kachāng phunglaga, kachot kachāng kachungkha phunglaga, we must, jida shakshina hāng. Kachot kachāng kachungkha phunglaga, Varivarāwui wungram chili zangki kaji. Vareshibing ithum hi pailāk eina thāda zangki kaji maningmana. Aya hi, mashun shong, preinaobingli, rai Meitei preinao, Raithanna. Ojānali, Vareshiwui matangli, khararchan sāngai kaji, chieina ila dress up eina kashok kaji, preinao akha pamsai. Shuishui, kathā kahai khalei, khi leihaokhala, chieina, iwui mirinli, iwuina da shākhu leishāvāla maleimana. Iwui lui shangam kathumla leida lei. Lui avavali lupā lakh 7 chishat chat shitki kajiwui lui pamla leida lei. Iwui ichinā ngarāla maleimana. Ina arui nali rākhangaiva, i church phālaga kharāna, church kachili leikhala phālaga kharāna. Iwui mirinli peace maleimana, chingri kahai maleimana. Shanti leidalei, ringphāva amta leidalei. Aduna, ai church da lāka, church shida lādi, ringphāva adu phangva ngamkidra, eina ai lākani. Aduga noigi church da ai nitiki ai lākpa yākidra, kaji hi ana rāhāngda. Chieina ini khararchan sāsālaga, nana rāngaikha rākhalailo, ithumwui church li marāpaimara kaji maleimana, pung 7li haophoka, kha tui maphongmarokmara, ithumwui hi Tangkhul church sāhaokida Tangkhul tuina matui. Nana vāngaikha ina recommend sāmika, MBC church akha leidalei, Meitei tui khamatui church kaikha leidalei da recommend sāmi. Kha ina nali matailāk eina hāngngaiva, mikumo ithumwui mirin hi shilāka. Nashāva nashāvāna nana kahāng thāda maleithura, nala ila thihaora. Thangkha mathangkha thiser haora. Kha na thihaosi kaja na, mikumona vāki kaja pung 2 meifa akha kazingram akha na kachili vārakhala na matheikhala da hāngda chieina, ina kazingram meifa da khalei, kachipāli na vāngaikhala da hāngda chieina, aidi sarkar lougani, church li matheimana. Adu nangna lougani haiba wani nang aduda zatpa yararoi, Jishu loshundaradi. Ina ngairong eina gospel hi Romans Road chi ali share sāmamānlaga last day, nawui wuklungli Jishu Khrista hi nawui huikhamina da na maksanghaikhala da ina hānga. Ina shitsanga. January sālāk eina a response sāi. Awui mikli chara shokta ina thei. Khuisangngai. Chiwuili leida khalei bench li thākha khukti zanglu ina. Seihā sā, ini seihā sāsa ina, ina seihā sāki da khukti zanglaga, seihā sālaga Jishu Khristali tui sangsang. Imik eina theiya, ana sāda khalei katonga theiya, sākhanganao kha, Iva Varivarana awui marak chili gospel tui chi sāthangmi. Kha ina theiya, a masāngnaomana. A kachangkhat phālaga kharāna, ina hānga, sām maleiya, na darkar sāakha sāmilula. Na zākhavai maleila chikathā darkar sāakha, kg phangā tharālala mige, ina hānga. Cheng yam leiya ꯑꯩ. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. Chithāda ana response. Ina saiakha machukla genuine sālāka. Chingri kahai maleimada thāzada lei, leida lei, kachungkha. Chieina Varivarana matuimida, awui mirinli, ina mangakapkhuida lei. Kato malokiko, nangona ningshingngai, prarthana tauda athum ningshingbige, chieina. Kapkhuimilu, kha thāda Facebook kathā, WhatsApp kathāli masangmilu. Khiwuivang khala jilaga, Meitei ithumwui hiva, ngasānaobingna theiakha, ithumli mibingna matuiki kaji, mina ningkachaiki kaji, khi kasāki kaji, katonga chi, hāngchieina. Arui zangkhali sāuki hinawui mangāli. Photo athangva A da kapkhuilaga, kachithālaga chi thuikahai. Da, ina hāngkahaiva, Vareshibing mang maningla okathui hili chingri kahai chi maleimada phāzada lei okathui hili kachungkha leida. Hikathā atam hili Vareshibing ithum piphup eina leiki kaji atam maningmana. Ithum piphup eina leiki kaji atam maningthura. Ithumna kachot kachāng phungda khalei, ithumwui mirinli ithumna struggle sāda khalei, hina chitheida khaleiva, Revelation chapter 21 wui verse 1 to 4 li kapikahai, new earth, new heaven. Varivarana kazara kazingram semkahai apam chili ithum mavāshungranga. New Jerusalem. Varivarana ithumli ngarānmikahai Jerusalem chili ithum mavāshungranga. Chara matāluiki kaji, makhanangluiki kaji, makazāluiki kaji, machotluiki kaji, machiluiki kaji apam chili ithum yet to arrive, ithum chili marāshungranga. Ithum chili mavāshungranga kajina, aja ithumna struggle sāda khalei. Ina saiakha sermon hi ngarānmamānlaga Meili Muslim phaningung chi. Meili Muslim. Hun khamang thāda, awon khamang thāda, struggle sālaga, phut sāda malei. Ana hunkha, ana chotlaga ningrakda lei chi, phaningung. Chieina, lak bak le phaningvāakha, ya, ara kazingramli leida chang. Cancer kaji kazā chi, ali lungs cancer kaji chi maleithura. Ali, ana ngashaida khalei, ana khāngda khalei chila maleithura. Awui vangva, khamathā apam chili Varivarana rānmihai apam chili vākahaina chang kaji chi phaningkhui ngasakta. Hithāda mikumo ithumwui mirin hi, ithumna okathui hili okthuida leihaokida, ithum kachot kachāng phungra. Ithumna hithāda kachot kachāng suffering, suffer kayākha okathui hili ithumna phunghaowa da hi, hiwui purpose maleimana, hiwui kharin maleimana, machipaimana. Hiwui purpose, hiwui kharin hila lei. Bible hili ithumna khayang chitharan lei. Detail sālaga Bible ngasāda lei. Kachot kachāng mikumo ithumna phungda lei hi, thāda multifaceted. Akhui kachungkha different multifaces chang. Ithumna kachot kachāng phungda lei, Ojā Bailanna phungda lei kachot kachāng daiye, ina phungda lei kachot kachāng daiye, Meithenreina phungda lei kachot kachāng daiye, nana phungda lei kachot kachāng daiye. Mikumo ithumna phungda leiwui kachot kachāng hi ngatei ngatei se. Kachichāwui cross Varivarana phunglaga chishuralo da, Varivarana ithumli kachichāli cross mida leihaokida, ithumna phungda khalei, ithumna kachot kachāng, ithumna face sāda khalei, nawui mirinli, iwui mirinli face sāda khalei hi ngatei ngatei se. Mikumo ithumwui mirin hiya, life is very hard. Mikumo ithumwui mirin hiya chotlāka, mararlāka, mararlāk kahai hard. Yang, hili khipāna argue sākahai ni maleisāmara. Mikumo ithumwui mirin hi chotlāka, hili argue sākahai ni maleisāmara. Malei, malei. Aja thāda na ringphāmeiya, athumva. Nawui kaphaning, nawui ringkaphā chi shimānhaira kasā. Mikumo ithumwui mirin hi thangthangwui ngatei, mikumo ithumwui mirin hi thāda apong akhali phaningvāakha, saklāka. China chitheida khaleiva ithum hi kaikahai okathui, fallen earth. Moreina pemkahai, moreina sāzakahai, Moreina, moreiwui ashee theikahai okathui hili ithum okthuida leihaokida. Morei chila ithumwui asheeli, ithumwui bloodstream li sāzakahai leida leihaokida. Moreiwui ashee Adam eina rāda khalei, ithumli chiwui inherit leida leihaokida. China ithumli shāva shāvāna pharāsālala, ngahānna pharāsālala, phasā haksang mamānlaga rarvāhaowa. Yaron ngalā awui manaptap eina mathāshon kasāda mathāshon machi. Ina kasā khemada iwui phasāla 41 years da lei, iwui phasāla change sāhai, iwui awui, iwui phasā eina tangda, iwui eina tangda change sāhai thei. Mikumo ithumwui mirin hi rarsā mamānna, khina khala morei chi sāsālao, morei kaji ashee chi ithumwui lungli zangda leihaokida. Chieina kathi kaho chi rāi, kathi kaho chi rāi kaji chili, mi eina mila shaothat ngarokda lei, mi eina mila sāthat ngarokda lei. Okathui hili preigaharli sākahai kai ngarokda lei. Varewui mangāli marriage vow sākahai kai ngarok kayākha leida lei. Naongarābing drug addict sākahai kayākha leida lei. Drug addict eina thikahai kayākha leida lei. Makhamatun, mikumonala maningkachāng, Varivarānala maningkachāng, acham aram otsakli zatda khalei kayākhala okathuili leipapamda lei. Kala okathui hili apong ngatei ngateida, nawui ngasotnaonala nali disappoint kasā atam mavaiya. Iwui ngasotnaonala ili disappoint kasā atam mavaiya. Namda kahai atam mavaiya. Okathuina. Hina kathei chitheida khalei, this is life. Hina okathuina. Okathuili okthuida lei. Ithum Varivarāna ngarānmikahai apam chili mavāshungranga. Ithum hiwui tribal market li shokakha, kachithura da tribal market chiwui alungli hāngzanglaga, hithāda theingarokka, theilala sāsāva, upai maleimada sāsāngarokda lei. Mangachimda chili shokka. Mask nao sangailaga, sanitizer nao thaoli phungzatlaga. Church li yaruikharoi social distance sālaga, teokha khalada, rālu kajili marāsāda khiwuivang khala hi. Ithum thuklāk eina machukki kajila, corona li kaphenna thāda. Hili thāda kachangkhat reality hānglu jiakha Maharaj li shokki mangachimana. Ithum literally church wui eina mangkai maleilana. Kahāng thāda ithum SOP lam khalāk eina hi kasā pamda lei. It goes on. Mikumo ithumwui mirin hi china. Aja ithumna face sāda khalei kazāt kashi hila, Varivarāna ithumli chān khayang kharāna. Nali chān khayang kharāna. Na Vareshi hili na kayākha marar khala, na ili kayākha shitsang khala, kazātpa hili na ngacheemeika, na ili ngacheemei khala, Varivarāna chān yangda lei. Varivarāna hila ithumli chān yangda lei. Jishu Khristana hāngda khaleiva, nathumna ina mikahai cross chi thangkachida, thāda phungngaiakha phung, maphungngaiakha thāda thāhao kaji maningmana. Thangkachida nana nathumna iwui athishurra jiakha cross chi thangkāda thangkachida i athishurrālu. Athangwui English Bible li pā, must, hiva thāda phungphungki, Jishuli athishurphungra jiakha, James chapter 1 wui verses 2 to 4 ina chida pāki. Ivānaobing, chān khayang yur saikora nathumna samkaphang tharan, kala khamahaina da shānkhuilu. Nali chān khayang khayang chi tharan, kala khamahaina da shānkhuilu ji. Bible tuina hāngngai. Kajiya, chikathā shitkasang chān khayang china ngatar ngasak kaji nathumna thei. Khangatar chi athei mathei ngasaklu. Chithākha nathum kashung chaohaida, kala peichaohaida, khikha khavāt maleimara. Varivarana ithumli chānyangda lei. Vareshi ithumwui mirin hi pailāk kaji. Ithumli Varivarana rāmi kahaiya apam chi papa samranglaga, okathui hili ithum kashilkha ringda leilaga, okthuida leilaga, nawui mirinlila, iwui mirinlila, chāngkhayā kachungkha eina rāra. Hili Mark chapter 10 wui verses 29 to 30 chili pākha, Jishu Khristana hānghai, "If you follow me, you have to lose your life in order to save it." Nana i chi shura jiakha nawui mirin hi na khalatta huikhami, kankhami samphangkhavai na khalatta shimānphungra kaji hi Mark chapter 10 wui verses 29 to 30 li kapihaida lei. Romans chapter 7 lila pākha, Vareshibing ithumwui mirinli thangkachida rai, war, rai sāda lei. Vareshibing ithumwui mirinli, ithumwui inner life, ithumwui alungli thangkachida rai sāda lei. Galatians chapter 1 wui 17 chilila pākha, rai sāda lei. Flesh between spirit, iwui phasā eina iwui manglā khani hi thangkachida thingneira ithum khun thāda rai sāda lei. Chipee eina flesh, iwui phasā eina devils. Galatians chapter 5 to 17 la jishu rai sāchingda. Na ngakarthui, aja i mashungda ringkhavai da seihā sāi. Kha ngakarthuilaga practically kharing tharan, ina mamatuiki kaji matuishokhaira sā, ina masāki kaji sāhaira sā, ina mavāki kaji vāhaira sā, ina mamashatki kaji mashathaira sā, masāmara da khani kasā chi sāhaira sā, nawui alungli zangda leiva ina mamatui ngasakngai ma, mamashat ngasakngai ma, mahāng ngasakngai ma. Kha khamorna shokhaira sā, hānghaira sā, sāshokhaira sā, mathāda ungli. Hi Bible hāngda lei, flesh eina phasā alungli zangda lei, nawui spirit eina iwui flesh hi ngamuda lei, ngamuda lei. Hānghai thāda tongki khiwuivang khala jilaga ithum moreina sāzakahai okathui, moreina achir achir sākahai okathui ithum leida leihaokida, ithum Varivara mazangla, Jishu Khrista mazangla ithum hili control sākashap hi pangshap maleimana. Leikashibing, okathui hi mamathāthura. Okathui hi chithek mati yangkhavā chitharan mamathāthura. Sign. Makhamathā sign kachungkha rāra kho kaji hi Matthew 24, lairik khamatheili, Bible verse, Second Timothy lila kapihaida lei, shokda lei. Arui atam hi khi atam, makahā atam. Makahā atam hili hatkahai ma, kayākha spoil sākahai thanai. Kazing hi pānglāk eina rokra. Aya atam Vietnam, iwui area li cyclone pānglāk eina unglaga ithumna WhatsApp li, Facebook li thei. Earthquake la shoklaga mi kachungkha thihai. Aya atam zang. Shimla kachungkha tekhai. Cyclone mi tarākha sāsai. Arui chiwui cyclone chi, iwui Bay of Bengal li unglaga iwui North East li, kazing kharo atam ning sālaga, rolaga, kashao atam li kachungkha disturb sā. Rofre. Wednesday, Thursday nangda rovāsāki kaji internet li lei. Pānglāk eina rofre, kazing rofre kaji hi predict sā, rolo rofre, rolo roda. Ithumna lingsang kahai mabing hila spoil sāmamānda. Kazāt kashila leida lei chiwui tungli. Da okathuili shokda khalei sign bing hi mathālāk kahai tarākha mashokmana. Chakashiwui sign kachungkha shokda lei. Hina chitheida khaleiva, khanaowa atamna kaji chi, nathum theilu kaji hi Bible li hāngngaida lei. Okathui hi mana khami thāda minaira. Hikathā atam hili, Vareshibing ithum miphup eina leisākha, Vareshibing ithum ningtakhop eina leisākha, Khrista kharā chitharan, ithum maikashi chi masamphangkhavai, ithum kharā hāngsa. Khiwui vang khala jilaga ina hāngching kahai Matthew wui Bible li kapā chitharan, naowa atamli chungkhameina mashākhamei shongfali sāsāra kho. Kateokha mangshi shongfali sāsāra kho. Eina okathui hi akhama Khrista rāsi kaja, Jishuna hāngda khalei chi horzakta shokra. Khamashungwui gur chili zatda khalei mi machukmana aja okathui. Mashākhamei shongfa chili pemsi pemtaida zatda lei. Khamashungwui chili zang. China katang makhavaiya, kazingram apam chili thanvāki kajina, chi hi Bible li tharsāri na hānghaida. Arui ngathor church li rākahai, kala technology wui pangshap eina nganākhuikahai, kathum saikorali, Varewui makhavāta sokhami tāshungmira.